Diolch ni weddio. Diolch yn ei ti o Dduw am y cyfle yma unwaith eto i gael dod ger dy fron ac i ni yn cyflwyno'n hoedfa i'th ofal di ac yn gofyn i ti'n helpu ni, i'n harwen ni ac y byddwn ni yn dy glodfori di ac yn daddoli di gyda'n holl ner. Tyr di'n plith i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant ein hardwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 192. Hyn yw mhleser, hyn yw fy mffrost, hyn yw nghysur yn y byd, mod i'n caru'r addfwyn Iesu, dyna meddiant oll i gyd. 192 gen i sefyll i'w chanu. Croeso'r gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrgweddi misol sy'n cael ei chynnal ar y 3 nos Iau'r mis yn cael ei chynnal tro nesaf Tachwedd 17, felly
Ar y drydydd nos Iau o'r mis yma, sef wythnos i ddydd Iau, Hydref 20, fyddwn ni'n cynnal ein hoedfa diolchgarwch. Ac fe fydd y parchedig David Morris yn pregethu am 7:07, Hydref 20. Ond y cwrgweddi nesaf yn cael ei chynnal mis Tachwedd 17. Hoedfa nesaf pnawn Sul am 7:03. Ar wrth i'r casgliad gael ei chymryd gen i ganu tra'r ein heistedd emrif 648, 648. Gyda'n darlleniad o'r Efengil yn ôl Ioan. Ioan y 6 bennod. By'n dechrau'n adnod 48. Ioan 6, adnod 48. Mae fi yw bara'r bywyd. Eich tadau chwi a fwytasant y mana yn yr anialwch ac a fiond feirw. Hwn yw'r bara sydd yn dyfod i weired o'r nef fel y bwytao dyn ohono ac na bydd o marw. Mae fi yw'r bara bywiol, yr hwn a ddaeth i weired o'r nef, os bwyt i neb o'r bara hwn, fe a fydd byw yn dragywydd, a'r bara arodda fi yw fy nghnawd i, yr hwn arodda fi dros fywyd y byd. Yna yr Iddewon am rysonasant a'i gilydd gan ddweud, pa fodd y dichon hwn roddi ni ei gnawd i'w fwyta. Yna'r Iesu a ddwedodd wrthynt, yn wir, medda fi chwi, ond i fwytewch gnawd mab y dyn, ac onid yfwch ei waed ef, nid oes gennych fywyd ynoch. Yr hwn sydd yn bwyta fy nghnawd i, ac yn yfed fy ngwaed i, sydd ganddo fywyd tragwyddol, ac mae fi a'i hatgyfodaf ef yn y dydd diwethaf. Cynnes fy nghnawd i sydd fwyd yn wir, am gwaed i sydd ddiod yn wir. Yr hwn sydd yn bwyta fy nghnawd i ac yn yfed fy ngwaed i sydd yn aros yno fi a minnau ynddo yntau.
Fel yr anfonod y tad byw fi ac yr ydw fi yn byw trwy'r tad, felly yr hwn sydd yn fy mwyta i yntau a fydd byw trwy fi. Dyma'r bara a ddaeth i weired o'r nef, nid megis y bwytaodd eich tadau chwi y mana ac y buont feirw, y neb sydd yn bwyta'r bara hwn a fydd byw yn dragywydd. Y pethau hyn a ddywedodd fe yn y synagog wrth arthrawiaethu yng Nghapel. Llawer gan hynny oedd ddisgyblion pan glywsant a ddywedasant, caled yw'r ymadrodd hwn, pwy a ddichon wrando arno. Pan weber Iesu yn ddoi hun, fod ei ddisgyblion yn grwgnach am hyn, fe a ddywedodd wrthynt, a ydyw hyn yn eich rhwystro chwi. Beth gan hynny os gwelwch fab y dyn yn dyrchafu lle roedd fe o'r blaen, yr ysbryd yw'r hwn sydd yn bywhau, y cnawd nid yw yn llesau dim, y geiriau rydw fi yn ei llefaru wrthych, ysbryd ydynt a bywyd ydynt. Ond y mae ohonoch wi rai nid ydynt yn credu. Cynnes yr Iesu a wyddau o'r dechreuad, pwy oedd yr rhai nid oedd yn credu, a phwy oedd yr hwn a'i brydychau ef. Ac fe ddywedodd, am hynny y dywedais wrthych, na ddicho neb ddyfod ata fi, ond i bydd wedi roddi iddo oddi wrth fy nhad. A bydde bendydd Duw ar iair sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto o Dduw am gyfle arall i ddod ger dyfron ac yn dod o flaen o'r seddfainc. Diolch dy fod ti yno yn gwrando arnom ni ar yr eiliad yma o Dduw ein bod yn gwybod y fod yno yn y nefoedd ac yn y byd o dragwyddoldeb tu hwnt i'n deall ni ac eto i ni yma ar y ddaear y myd amser ac eto rwy ti yn gwrando arnom ni yr eiliad hon, rwy ti yma gyda ni, rwy ti yn clywed ein gweddiau ni, rwy ti yn ateb ein gweddiau ni, yr rhai sydd yn unol â thywyllus di ac felly o Dduw i ni yn llawenhau wrth ddod o'r seddfaint di o ras i ni'n dod trwy heddiannau dy fab yn gwybod bod yna o randawiad presennol, dy fod ti yma gyda ni. Nid addewid i fod gyda ni ymhen dyddiau neu wythnosau hyd yn oed, rwy ti yma gyda ni nawr, lle mae yna ddau neu dri wedi ymgynnull yn dy enw di, rwy ti wedi addo bod yno gyda'ch blant. Ac felly o Dduw i ni yn gofyn i ti i'n helpu ni i fod yn ymwybodol, dy fod yn ein gweld ni, dy fod yn ein clywed ni, dy fod yn mwynhau gwrando ar dy blant yn dy foliannu di ac yn gweddio Dduw y bydd ein moliant yn dy blesio di y prynhawn hwn. I ni yn gweddio Dduw y byddwn ni yn teimlo dy ysbryd di ar waith yma yn ein plith yn cynhesu'n cylonau oeraidd o Dduw yn ein tywys i'n agosach ata ti. Byddwn ni yn ymwybodol bod ysbryd di hyd yn oed yn tywys eneidiau colledig at droed y groes. Ac o Dduw y byddwn ni yn gweld y baich o bechod yn syrthio oddi arnynt ac y heddwch hynny bydd yn dod yn amlwg ar ei gwynebau bod na rhywbeth rhyfeddol wedi digwydd yn ei bywydau nhw. O Dduw i ni yn gweddio ar ei ti i ganiatáu ni cael gweld pethau fel hyn yn y dyddiau tywyll yma, yn y dyddiau blin yma, y dyddiau dyrys iawn i hanes y byd yn gyfan gwbl o Dduw i ni'n gweld yr holl drwbl sydd ym mhob rhan o'r byd. Y gwledydd yn cysau ei gilydd, y gwledydd mawrion y byd yma, allan am waed ei gilydd, allan am bŵer, allan am arian, allan am greulondeb, o Dduw am ddweud pethau yn erbyn ei gilydd ac o Dduw i ni'n gweld y trwbl sydd yn mynd i fod, y trwbl sydd yn barod yn draws y byd o wledydd i wledydd ac eto Dduw i ni yn gweld sut y mae dyn yn mynd ac beth yw awydd dyn i ddinistrio ei gilydd. Ac o Dduw i ni yn gweddio yn y dyddiau tywyll yma, lle mae'r mwyafrif wedi troi cefn yn llwyr arna ti. Ni'n gweddio Dduw ar ei ti ddod trwy nerth yr ysbryd glân ac i arwain pobl nôl ata ti, y byddant yn cael gweld y gwirionedd ac y byddant yn ildio ac yn plygu yn ostyngedig ger dyfron di, yn edifarhau ac yn credu. O Dduw, tyrd gweithio felly yn ein plith ni yma, i ni'n gweddio am ein gwlad ni, gwlad sydd wedi troi chefn sawl blwyddyn bellach. Ac o Dduw yn mynd ymhellach ac ymhellach, a'r rhai sydd yn honni bod yn blant i ti, yn caledu at y gwirionedd ac yn troi cefn ar yr hyn sydd yn sanctaidd ac yn bir. Felly o Dduw i ni'n gweddio ar ei ti ddod yn ôl i'n plith, ni'n gweddio ar ei ti ddiwygio'n gwlad ni unwaith eto, ac y bydd enw di yn cael ei ddyrchafu unwaith eto yn y wlad hon.
ac o Dduw y byddi di yn cael y mawl a'r clod. Felly o Dduw, ter di'n plith ni yma nawr, helpa ni yn ein gwendid, i ni'n ymwybodol iawn o'n gwendid personol ac yn gwendid fel cynulliad o bobl yma o Dduw. Mae nifer fach mewn gwlad sydd wedi troi cefn yn llwyr, ond o Dduw, beth yw nifer fach? Pan mae'r Duw holl alluog gyda ni, rwy ti yn gallu trawsnewid pethau mewn eiliad. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio ar i ni cael gweld dy law di ar waith, dy law holl alluog yn gweithio'n rymus unwaith eto yn ein plith ni ac yn ein gwlad ni ac yn y byd yn gyfan gwbl. Byddwn ni yn cael gweld y modd rwy ti unwaith eto yn achub y neidiau ac yn dod â phobl at y ti dy hun. Ter felly diogelan hamser, i ni yn gofyn i ti cadw'r un drwg i ffwrdd, nertha ni yn ein haddoliad ac ter lawr ein plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dych ni gan i emyn rhif 530, 530 o na bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw. 530 gan i sefyll i'w chanu.
Byddwn yn testyn o'r Efengyl yn ôl Ioan y 6 benod ac adnod 64. Ioan 6 adnod 64. Ond y mae ohonoch wy rai nid ydynt yn credu. Cynnes yr Iesu a wyddau o'r dechreuad, pwy oedd yr rhai, nid oedd yn credu, a phwy oedd yr hwn a'i bradychau ef. Nawr yn y benod yma, wrth ddarllen y benod I gyd, mae'n benod hir, os darllenwch I fewn eich amser, fe fyddwch chi'n gweld ar y cychwyn, mae'r hanes am fwyd o'r 5,000, ac yna'n dilyn hynny, i'r Iesu gerdded ar y môr yng nghanol storm fawr, ac yna ymhellach ymlaen, mae'r Iesu'n herio'r dorf, ac yn yr her, mae'n cyhoeddi mae ef oedd bara'r bywyd. Nawr, dyna'r cyd-destun, dyna ble ddigwyddodd, dyna le mae'r adnod yma'n eistedd yn yr hanes. A mae wastad yn ddiddorol I sylwi ar gynnwys cynulleidfa. Mae'n rhyw fater, falle fedrwch chi byth I brofi'n llwyr, ond mae'n ymddangos felly, bob tro, yn aml iawn o leia, ym mhob cynulleidfa, amrywiol yw cyflwr y celonau. Yma yn y gynulleidfa gan yr Iesu roedd yr Iddewon, ac yn ei plith fydd yna arweinwyr crefyddol y wlad, ac yn ei plith nhw yn sicr y mwyafrif o'r rheini yn rhai oedd yn cysau yr Iesu. Hefyd yn y gynulleidfa, yr oedd na ddisgyblion yr Iesu, maen nhw'n cael ei alw'n disgyblion, ac mae'r ystyr eang ac fwy pendant yn y gair. O ran yr eang, byddwch chi'n disgrifio disgyblion yr Iesu, siwr o fod mi fydde pob un sydd yma heddi yn disgyblion yr Iesu ar un lefel, I bwynt. Dydych chi ddim cweit eto wedi gwrthod yr Iesu, mi rydych chi yn dilyn yr Iesu I bwynt. Nifer falle ddim yn wir yn blant I Dduw, ac yn Gristnogion, ddim wedi gwneud proffes efallai, ond yn hermau'r byd, petai chi'n dweud, wa fedrai ddim dod gyda chi fori, sef ar gyfer heddi, achos dwi mynd i'r capel, mi fydden nhw'n eich galw chi'n ddisgybl i'r Iesu. Felly mae yna rhyw derm eang iawn i'r gair disgybl, yn does na. Rhai sydd yn mynd i'r capel, fedrwch chi defnyddio'r term disgybl i'r Iesu. Ac yna, mae yna raddfa yn does ar lefel disgyblion hynny, rhai yn fwy dwys a fwy difrifol nag eraill. Ac yna, ni'n diweddu lan gyda'r 12 disgybl hefyd. Ac felly yn ei plith nhw, mi fydda'r disgyblion go iawn ymhlith y 12 hynny, a rhai mwy eang y rhai oedd yn dilyn yr Iesu. Mae'n aml I ni'n gweld cynulleidfa felly yn ein plith ni. Hyd yn oed yn yr rhai lleiaf oll. Gellir rhai fod yma yn ein plith ni fod yn wrthwynebus, ond nid yw hwnna'n bosib. Yn drist iawn bys ni'n tybio dweud y mwyafrif o'r amser pan dwi wedi pregethu mewn ambell I le, gwahanol lefydd, mi fysa ni'n bron yn sicr I ddweud, yn enwedig wrth weld gwynebau pobl. Chi'n gweld y caledwch ar wyneb pobl yn aml o'r pwlpid. Eto, dim yn dweud hynny roi pwysau arnoch chi newid eich ystym chi ar eich gwyneb chi, ond y mae yn wir, I chi'n gallu gweld y caledwch. Neu'n gallu dirnad rhywbeth o leia, bod yna rhywbeth o'i le. Does na ddim cysur yn gwrando. Nawr fi'n gwybod bod rhai yn wahanol i'w gilydd, ac mae rhaid cymryd hynny ystyriaeth. Ond yn aml fe gewch chi rhai sydd yn wrthwynebus. Ac yn ceisio cuddio fe falle, ond mae yna rhyw atgasedd yna. Rhai yn swyddogol fel yr arweinwyr crefyddol Iddewig, mi fydden nhw yn cysau'r Iesu, ac mi fydden nhw allan am ei waed e. Yna ceir rhai sydd yn honni bod yn ddilynwyr, wedi gwneud proffes, ac o'n dyn ni'n cael pethau felly mewn capeli. O'n i'n dweud oedd y pobl ifanc neithiwr, yn yr faint o flynyddoedd, ni'n wedi bod wrthi wneud cwrddau pobl ifanc tua 10 mlynedd ar 30 o flynyddoedd yn wneud cwrddau pobl ifanc, a ryw ddwrnod ar nos Wener, nos Sadwn neu Pnawn Dydd Sul, ac mwyafrif o'r rheini, ble maen nhw'n sefyll bellach, dwi ddim yn gwybod, mwyafrif, falle yn y byd neu mewn capeli ysgafn iawn sy'n caniatau'r byd yn ei bywyd nhw. Dyna'r tristwch, dyna'r oes sy'n ni'n byw ynddi. Y mwyafrif llethol bys ni'n tybio wedi crwydro ac wedi mynd yn ôl. Ac mae'n drychineb ond diwe, ac eto gyd rhain yn ei proffes. Rhain wedi cael ei bedyddio o flaen cynulleidfa. Rhain wedi cael ei bedyddio o flaen cynulleidfa le maen nhw nawr.
yn y byd. Neu mewn nhw capeli sydd ddim yn pregethu'r gwirionedd fel ag y dylsyn nhw. Ac eto gyd, dyna ble roedden nhw o sil i sil, yn gwrando nos adwn, yn gwrando ar y neges ac yn trafod ac yn cytuno, ac eto gyd wedi mynd. Ac felly, dyna yw safon ein cynulleidfaoedd yn yr oes yma, yn fy oes i, trwy gydol fy mywyd i, o fy mywyd fel oedolyn o leia. Dyna fy nghof i, yw cynulleidfaoedd o rhai sydd ag atgasedd. Rhai sydd yn proffesu, ond i chi ddim cweit yn siŵr os yw'r broffes yn un go iawn. Ac rhai wedi credu. Rhai criw bach wedi deall. Wedi deall ac wedi dyfal parhau hyd y diwedd. Ond criw bach iawn yw'r rheini. Ac felly dyna falle math o ddarlun i ni'n gallu dweud yr cynnwys, falle yn yr amser yma, fydde yna fwy na rhai bach oedd y disgyblion ac yn y blaen, falle bydde yna mwy wedi deall i. Pwy o wir, dwi'n mynd ôl yr adnod i ni'n mynd edrych yno fan hyn, achos mae'r adnod yma ni'n brawychus iawn. Dwi'n credu bod yr adnod yma yn ddisgrifiad eitha teg o'r oes i ni'n byw ynddi a'r cynulleidfaoedd sydd ganddo ni heddiw. Nawr wrth gwrs, mae Cymru wedi byw mewn adegau gwahanol. 200 mlynedd o ddiwygiadau di-dor, ac gallech chi ddychmygu'r capeli yma'n llawn o bobl wedi deall i, ac wedi dyfal barhau hyd y diwedd. Dyna i chi gyfnod hyfryd. Ond i ni'n byw mewn oes wahanol, a ni'n credu gall Duw dod ac ymyrryd a diwygio unwaith eto. Ond fel ag yma hi nawr, dyma sut fel yma hi, fel dwi'n ei tybio hi. Dyma fel dwi'n ei weld hi. Ond mae ohonoch chwi, rai nid ydynt yn credu. Mae'n siarad ar disgyblion. Mi fydda yna i ddewon o gwmpas y lle, ond mae'r disgyblion yna, rhai sydd yn proffesu, a mae'n dweud, mae yna rai ohonoch chi, nid ydych yn credu. A wedyn mae'n mynd ymhellach, canis yr Iesu a wyddau o'r dechreuad, pwy oedd yr rhai nid oedd yn credu, a phwy oedd yr hwn a'i bradychau ef. Felly, hyd yn oed nawr, mae Iesu Grist yn gwybod pwy ohonoch chi sydd wir yn credu, a honna i hefyd. Mae'n gwybod os i ni wedi credu go iawn. Mae'n gwybod ni. Mae'n gwybod bod rai falle fan hyn ddim wedi credu, ond wedi wneud proffes. Dyna i chi ddisgrifiad o'n cenedl ni bellach. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar fater anodd, ac yna'r fater ysbrydol, ac yn olaf yn drydydd ar fater hanfodol. Felly, mater anodd, mater ysbrydol a mater hanfodol. Dyma beth mae'r adnodau yma'n ei cynnwys. Yr hyn yn ni weld yn y benod, yr hyn yn ni weld yn yr efengil, yw fod yr efengil yn andros o syml. Mae e mor syml yn diwe. Mae e mor syml. Ac eto gyd mae e mor anodd. Mae e mor anodd. Mae'r gwybodaethau mwyaf rhyfeddol, does dim clem ganddyn nhw o'r efengil. Ond mae mor syml. Gall plentyn i ddeall e. Gall plentyn i ddeall e, hyd yn oed, gallech chi ddweud cyn bod nhw'n gallu dysgu darllen a siarad yn iawn. Mae gall plentyn bach deall yr efengil. Does dim eisiau gallu arnoch chi ddeall yr efengil, ond mae e mor syml o ran hynny. Mae'r efengil yn syml. Mae e mor hwydd, ond mae e mor anodd. I lawer, i'r mwyafrif, mae e'n anodd. Mae e'n anodd deall yr efengil. Mae'r mwyafrif wedi profi hyn. Mae e mor anodd i ddeall yr efengil. Mae e mor anodd i dderbyn yr efengil. Mae e mor anodd i gredu yr efengil. Ac mae mor anodd i fyddhau yr efengil. Mae popeth am yr efengil yn anodd. Ac eto gyd, mae popeth am yr efengil mor syml. Os ych chi'n Gristion. Os ych chi wedi cael profiad o Dduw, mae e mor syml. Mae e fel derbyn, chi'n bod y darlun yna ni'n aml yn rhoi, yw petai chi ar fi'n boddi, ac mae rhywun yn taflu'r rhaff allan at chi. A chi ddim yn goffo gweithio fe mas nag eich, be chi'n mynd i wneud gafel ar yr rhaff? Does dim eisiau chi cael tygau a lefel A serenog i afel ar yr rhaff? Byddech chi'n gweld rhywun yn boddi yn y dŵr, byddech chi'n meddwl, wel, dyna person twp, mae yna gylch llawn air o'i gwmpas e, mae yna rhaff wedi cael ei daflu fe, a doedd e ddim yn deall fod i afel ar yr rhaff. Bydde neb yn y byd mor dwp a hynny i feddwl, petawn ni wedi gafel ar yr rhaff, bydde ni'n iawn. Na, wrth gwrs, bydde'r person fwyaf heb unrhyw allu yn gafel ar yr rhaff. Mae mor syml. Dyna'r lefel yr efengil, dyna pa mor syml yw i. Ond eto gyd,
bydd yna rhai fan hyn yn ffeindio fe mor anodd dydych chi ddim yn gallu ddeall e o gwbl. Ac ewch i'ch colegau diwynyddol, a credwch chi fi dwi wedi bod yna, mi fydd yna rhai yno sydd ddim yn deall yr Efengyl. Mae yna rhai yn ein colegau ni sydd yn darlithio ar y Beibl, sydd yn gwybod i Hebraeg ac yn gwybod i Groeg nhw, a maen nhw'n gwybod yn well ag unrhyw un arall, a dydyn nhw ddim yn deall yr Efengyl. Does ddim clem ganddyn nhw. Dydyn nhw ddim yn ei ddeall o gwbl. Maen nhw'n dweud rhywbeth, a maen nhw'n dweud rhywbeth sydd yn gwbl groes i'r Beibl, ac eto gyd maen nhw'n arbenigwyr ar yr ysgrythyr, os gellir galw nhw'n arbenigwyr. Mae e mor anodd. Ac eto gyd mae mor syml. Roedd yr Iddewon, adnod 41. Yna yr Iddewon, dyma i chi yr hufen cymdeithas. Dyma i chi'r arbenigwyr crefyddol oedd yn gwybod i Hen Testament nhw drwyddi draw. Yna yr Iddewon a rwgna chasant yn ei erbyn ef, oherwydd iddo ddywedyd mae fi yw'r bara a ddaeth i weired o'r nef. Doedden nhw ddim yn deall beth oedd yr Iesu'n trial i ddweud. Doedden nhw ddim yn deall. Doedden nhw'n gallu dernad y fath beth. Roedd yn wrthyn iddyn nhw methu deall y cysyniad o fwyta o gnawd yr Iesu ac o yfed ei waedef. Roedd yn rhywbeth sydd yn droiadwy o ran yn ddarlun erchyll iddyn nhw. Ac felly wrth gymryd y geiriau yn llythrenol, os oedden nhw mor dwp â hynny, i gymryd yn llythrenol bod rhaid bita o'r cnawd ac yfed o'r gwaed, ac wrth cymryd yn llythrenol, roedden nhw'n dangos, doedden nhw ddim yn ei ddeall, ond hefyd ei bod nhw'n gwrthod ystyried yr ysbrydol. Doedden nhw ddim eisiau deall chwaith. Felly mae yna rhyw gymysgedd yma, does? Twpdra llwyr o ddim deall beth oedd yr Iesu'n ei ddweud, a dyma i chi y pobl fwyaf clyfar yn y byd ar yr adeg. Ond hefyd y gwrthodiad i ddeall. Ac yna, chi'n gweld, mae'n arwen at Gweryl, adnod 52, yna yr Iddewon a ymrysonasant a'i gilydd, gan ddywedyd, pa fodd y dichon hwn roddi i ni ei gnawd i'w fwyta? Dyn nhw ddim yn ei ddeall e. I ni'n gofio bwyta o'i gnawd e, dydyn ni ddim yn deall. O'n i diwen atgoffa chi o, pan chi'n gwrando ar y newyddion o dro i dro, a pan maen nhw'n mynd at yr arweinwyr crefyddol y byd ac yn gofyn am ei barn am faterion falle crefyddol, neu moesol falle yw'r term, deiarol, gwleidyddol, economaidd efallai, rhyw drwbl rhwng gwlad a gwlad a beth bynnag, a rhyw problemau moesol o fewn yr eglwys, a chi'n gwrando ar yr arweinwyr crefyddol mewn rhoi i barn nhw, a chi'n gwrando ar nhw'n meddwl, pa Feibl mae'r rhain wedi darllen? Sa'n gwybod pa Feibl maen nhw wedi darllen? A chi'n meddwl, o ble gafon nhw i dysgu? Ac byddwch chi'n meddwl, chi bron iawn eisiau mynd lan at nhw'n dweud, pwy oedd a thrawes neu a dathros gosil di? Pwy oedd y bregethwr di? Pwy oedd y ddarlithydd di? I ti'n siarad dwlu? Doedden nhw'n gwybod am beth maen nhw'n sôn. Maen nhw'n sôn am foesau sydd yn anfoesol. A mae'r gair Duw yn dweud ei fod yn anghywir. Ac eto i gyd, maen nhw'n hybu pob math o anfoesoldeb, a torgyfraith, a thrais, a pob math o bethau. Maen nhw'n hybu hyn yn ein gwlad ni a gwledydd y byd. Ac chi'n meddwl, o ble chi'n siarad? A beth yw'r broblem yw, maen nhw'n mynd yn ôl beth maen nhw'n teimlo sydd yn iawn. Dyn nhw ddim yn deall yr Efengyl. Dyn nhw ddim yn ei ddeall e. Maen nhw mor bell o'r gwirionedd, dyn nhw ddim yn gallu ddeall e, dyn nhw ddim am ei ddeall e, yn yr union yr un ffordd ar Iddewon yn yr adeg yr arglwydd Iesu Grist ar y ddaear. Maen nhw'n rhedeg i ffwrdd o'r gwirionedd hyd yn oed. Falle'n ceisio cuddio ei hatgaseth trwy drafod yn grefyddol, ond mae ei trafod crefyddol yn arwynebol iawn. Does dim dymder iddo fe. A does dim byd wedi newid. Yr un yw natur yr enaid dros y canrifoedd. Adnod 60, llawer gan hynny o'i ddisgyblion pan glywsant a ddywedasant. Gwrandwch ar hwn, disgybl. Chi sydd yn proffesu fan hyn heddi. Chi sydd wedi gwneud proffes eich bod chi'n blentyn i Dduw. A ydych chi wedi dweud hyn yn ein capel ni fan hyn? Achos dwi wedi clywed hwn yn cael ei ddweud wrthai ar ôl pregeth rhai blynyddoedd yn ôl. O'n i'n meddwl, mae cytuno gyda'r bregeth oedd e tan ar ôl i fi sylweddoli, mae beirniadaeth oedd e. A dyma'r geiriau gafodd ei ddweud.
caled yw'r ymadrodd hwn. Ac o'n i'n meddwl, wedi mae e'n galed, ond mae'n rhaid i ni. Doeddwn i ddim yn sylweddoli ar y pryd. Mae beirniadaeth oedd e. Ac mae fel ysbryd y disgyblion fer yn hyn, caled yw'r ymadrodd hwn. Pwy a ddichon wrando arno? Pan wybyr Iesu ynddo ei hun fod ei ddisgyblion yn grwgnach am hyn, fe a ddywedodd wrthynt, a ydyw hyn yn eich rhwystro chwi? Dyma'r broblem, roedd y disgyblion yn gwrando ar yr Iesu, ac yn gwrando ar fe'n pregethu am bara'r bywyd ac yn y blaen. Ac yna, mae'r Iesu yn gwybod, achos ei fod yn fab Duw, glywson ni yn ei bore yma, mae'r Iesu yn gwybod, yr hyn sydd yng nghalon dyn, mae'n gwybod am natur, am gefndir, a ble i chi, pryd i chi wneud e, mae'n gwybod popeth amdano chi. A fan hyn, mae'n gwybod yr hyn sydd yng nghalon dyn. Mae'n gwybod llawer gan hynny. Llawer o'i ddisgyblion. Pan glywsant a ddywedasant caled yw'r ymadrodd hwn. Doedden nhw ddim yn gallu dirnad. Ac yna mae'r Iesu'n dweud wrthynt, a ydyw hyn yn eich rhwystro chwi? A oedd pregeth yr Iesu yn achos o rwystyr, yn peri iddynt faglu, dyna'r ystyr, yn peri iddynt bechu hyd yn oed. Nawr, pan oedd yr Iesu'n dweud hynny, doedd yr Iesu ddim yn dweud, nid pechu gan fod pregeth yr Iesu yn anghywir, neu bod pregeth yr Iesu ar fai, dwi wedi achosi i chi bechu. Achos os ydw i wedi achosi i chi bechu, yn naturiol i chi meddwl, ta fy mai i yw e. A dyna sut mae llawer o bobl yn y capeli'n meddwl. Maen nhw'n rhoi y bai ar y pregethwr, achos maen nhw'n dweud, mi rwy ti pregethwr wedi achosi i bobl pechu. Maen nhw wedi cymryd yn erbyn yr hyn i chi wedi pregethu, a maen nhw wedi caledu, a maen nhw wedi mynd i'r byd. Dyfai di yw y pregethwr, a dyna'r natur sydd fan hyn yn troi at yr Iesu. Mae'r Iesu'n dweud, a yw fy mhregeth i wedi achosi chi bechu, ond nid fod na broblem gyda fy mhregeth i. Nid problem yr Iesu oedd e. Pob di Sul gellir dweud, gallwn ni dweud hyn, fod y bregeth efallai yn achosi i rai ohonom ni yma i bechu ymhellach. Ydyn nhw'n bosib? Bob di Sul, tybiwn ni bod yn eitha gwir, fod bob tro ni'n pregethu'r efengil, a pob tro ni'n rhoi her i chi, a pob tro i chi mynd yn galetach nag yr oeddech chi o'r blaen, mae'r bregeth yn yr ystyr honno wedi peri i chi bechu ac i fynd ymhellach. Ond nid bai y bregeth yw e. Nid bai yr efengil yw e. Ond eich bod chi yn pechu mae yn rwystyr i chi. Pob tro i chi'n gwrthod ildio a phlygu air Duw, i chi'n pechu ymhellach, dyna ddigwyddodd pan cyhoeddodd Iesu Grist ei bregeth, mae oedd bara'r bywyd, gwrthodant ei eiriau, nid oeddent am ddeall ei eiriau roedd yn dramgwydd iddynt. Ac felly mae Iesu Grist yn gofyn eto, a ydyw hyn yn eich rhwystro chwi? A yw'r hyn a glywwch chi yma yn eich tramgwyddo chi? Gai ofyn i chi fan hyn, a ydy'r hyn i chi'n glywed fan hyn, bore di Sul, pnawn di Sul, nos Sadwrn, nos Fercher, pregethau ni'n cael yn ystod yr wythnos o dro i dro? A yw e'n achosi problem personol i chi? A yw'r efengil sy'n cael ei phregethu fan hyn yn eithafol? Ni'n dweud neithiwr y pobl ifanc, na'r un o'r penodau gorau dwi wedi ddarllen ar fydolrwydd ers erioed falle. Gan J.C. Ryle, os ych chi eisiau darllen penod, darllenwch y benod yma. Petai pobl Cymru sydd yn honni fod yn Gristnogion yn darllen y benod ar y byd, gan J.C. Ryle yn ei lyfr Practical Religion, mi fyddwch chi'n sylweddoli beth yw'r cydbwysedd iawn. Tybiwn ni fod y mwyafrif o bobl sydd yn honni bod yn efengylydd yn teimlo fan hyn mae J.C. Ryle yn eithafol. Spurgeon yn eithafol. Dros ben llestri, i ni'n byw yn yr oes fodern, does dim eisiau ni mynd mor bell ag hynny nag oes. Ac felly mae'r neges yn achosi i chi i faglu, mae yn rwystyr i chi. Mae'r disgwyliadau yn ormodol.
Nid ydych chi'n credu dylid mynd mor bell â hynny, i chi'n dweud i chi'n dod drosodd yn styfnig ac yn gul ac yn galed, ac i chi'n mynd â pethau'n rhy llythrenol. Dyna'r feirniadau sydd yn cael ei roed yn ein hoedfa o ni. Dyna'r broblem sydd yn dod yn y capeli yma. A yw'r neges yn broblem i chi? A yw e'n broblem i chi? A ydych chi'n ffeindio fe'n drafferth i'w rando o wythnos i wythnos? Ac mae yna rhywbeth sydd yn mynd o dan y groen. I chi'n teimlo, na, dwi ddim eisiau derbyn hyn, dwi methu aros i fi fynd i ffwrdd, dwi methu aros i fi gamu yn bellach i'r byd, ac ar rhyddid i bechu fel ac yr ymwyd. Ond fe na i ddal, neu proffes, fe na i ddal honni fod yn Gristion, ond fe na i gamu i'r byd. Ac os felly chi'n yr un cwch ar disgyblion oedd fan hyn, achos roedden nhw'n grwgnach, roedden nhw'n cwyno, roedd hwn yn galed. Caled yw'r ymadrodd hwn. Mi rydych chi'n galed. Ma'ch neges chi'n galed. Ydych chi'n teimlo bod yr hyn sydd yn cael ei gyhoeddi fan hyn yn rhy galed? Mod i rai o ran cred yn ystod y cyfnod yma gyda'r Iesu yn y gynulleidfa, o ran cred roedd yn rhy anodd iddyn nhw i dderbyn, ond doedden nhw ddim yn gallu credu. Doedden nhw ddim yn deall bara'r bywyd. Doedden nhw ddim yn deall beth oedd ymgymeryd o'r Iesu. Doedden nhw ddim yn deall e. Doedden nhw ddim eisiau deall e, achos oedd hwnna'n rhy ysbrydol. Roedden nhw eisiau deall yn llythrenol. Doedden nhw eisiau deall pethau gallu wneud. A bwta cnawd, yfed y gwaed. Doedden nhw ddim yn deall e. Doedden nhw eisiau deall e. Os ydych chi'n mynd â fe mhellach na ni, mae'n rhaid i chi felly fod yn ysbrydol. A ni eisiau lefel yna o grefydd. Ni eisiau crefydd sydd yn caniatáu pethau cnawdol. A bwyd o balchder. A rhyddhau i bechu. Ac felly doedden nhw ddim am credu. Odi e rhy anodd i chi gredu'r Efengyl? Nid ydych yn credu gall Duw ymyrryd yn hanes y byd. Nid yw yn gallu arwain ei bobl. Mae'r pethau hynny rhy anodd. Mae yna rhai fan hyn fydd yn dweud, dydy Duw ddim yn gallu arwain ei blant ac yn rhoi arweiniad iddyn nhw ble i fynd a sut i wneud pethau. Mae hwnna rhy anodd i fi. Dwi ddim yn deall hwnna. Dwi'n deall cyd-digwyddiad, ond dwi'n yn deall arweiniad. Mae'n rhy anodd. Dwi ddim yn deall y math na o grefydd. Ac felly mae'ch crefydd chi yn rhywbeth tick in a box. I chi'n dod i'r capel, chi wedi clywed am y moesau, gallwch chi gario ymlaen gweddill eich amser fel ag ymynwch chi. Duw bach iawn sydd gan rai, rhyw ofergoeliaeth o dduw sydd ganddynt. Odi e'n rhy anodd o ran ufuddod efallai. Nid ydych yn credu dylid di'n ildio i fywyd. Nid ydych am gael cyfyngiadau ar eich bywyd. Mae'ch hoffter o dywyllwch yn ormodol. Mae'r goleuni yn brifo gormod efallai. Ac felly chi'n dweud mae'n rhy anodd. Mae'r pethau yma'n rhy anodd. Mae'n rhy galed. Caled yw'r ymadrodd hwn. Mae'n rhy galed i fi. Mae'n rhy anodd. Dwi ddim yn deall e. Dwi ddim eisiau deall e. Dwi ddim eisiau byw math yno fywyd. Mae hwnna'n bywyd unig. Dwi ddim eisiau cael problemau felly yn fy mywyd i. Dwi eisiau cael rhyddid. Ac felly mae hwn yn rhy galed i chi'n dweud. Dwi ddim eisiau ei fyddhau. Caled yw'r ymadrodd hwn. Faint sydd wedi dweud hynny dros y blynyddoedd diwetha. Gormod. I ni wedi cael llawer fan hyn. Ac maen nhw wedi gadael. Ble maen nhw wedi mynd? Mynd i llefydd lle dwi ddim mor galed. Ond nid yna beth sy'n wir. Faint ohonoch chi fi dal dyn ni mewn 5 mlynedd os byddwn ni'n byw ac iach? Faint ohonoch chi fi dal yn sefyll gyda ni fan hyn? Os fyddwn ni trwy ras Duw yr un mor ffyddlon ac yn cadw at ei aire? Credwch chi fi na rai ohonoch chi oni bai i Dduw ymyrryd mewn rhyw ffordd rhyfeddol. Fe fyddwch chi hefyd wedi mynd pam? Achos mae'n rhy galed. Achos dyw'r Efengyl yma ddim yn eich siwtio chi. Achos chi eisiau Efengyl llawer haws. Chi eisiau Efengyl sydd yn wneud yn rwyddach i chi. Chi eisiau cael yr yswiriant crefyddol. Un troed yn yr eglwys ac un troed yn y byd. Dyna'r Efengyl. Ond mae'r Efengyl yma'n rhy galed. Caled yw'r ymadrodd hwn. A yw hwn yn wir, petai'r Iesu yn dweud y geiriau yma heddiw, yma ac yma i raddau yn diwedd. Adnod 64. Ond y mae ohonoch chwi rai nid ydynt yn credu. Oedden nhw'n wir? Sneb arall yn gwybod hynny ar y funud. Ond mae'r caledwch yn ambarod. Ac mae'r gwrthodiad yn ambarod. Ac maes o law fe ddawer wyneb.
Fe ddaw e'r wyneb rhywbryd. Efallai mewn blynyddoedd maith, ond gan amla yn yr oes yma, mae'n digwydd yn gynt nawr nag oedd e. Blynyddoedd yn ôl, roedd yn cymryd blynyddoedd, degawdau falle iddo fe ddod i'r wyneb, ond nawr mae'n digwydd lot yn haws, achos mae yna mwy o gapeli sy'n chwarae o gwmpas bellach, ac i chi'n gallu gwneud y cam yn hawdd, mynd o fan hyn i fyna. A chi'n mynd fyna am gyfnod bach, a beth sy'n digwydd? O fyna i nunlle. Ac yna mae'r troi cefn wedi digwydd. Mae lot yn haws yn yr oes yma, ond falle blynyddoedd yn ôl doedd e ddim mor hawdd. A ddim cymryd blynyddoedd i bobl i ddod i ddangos ble roeddent yn sefyll. Mae'n frawychus, ond yw e? Mae'n frawychus, ond yma rhai, ond yma ohonoch wir rai nid ydynt yn credu. Caled yw'r ymadrodd yma, ddim yn deall yr ysbrydol. Gyda chi symud ymlaen y mater ysbrydol yma, ambell waith. Pan ni'n cyfarfod y phobl, nid ydynt yn ymwybodol o'r diffyg dealltwriaeth, ac i chi'n gweld, mae yna dweud pethau sydd yn hurt pan chi'n siarad am bobl am bethau crefyddol, mi fydden nhw'n dweud pethau ar lefel fel hyn. Dwi wastad wedi credu. A chi'n gwybod yn syth, dyn nhw ddim wedi deall. A chi wedi pregethu pregeth ac yn dweud, chi'n golledig ac yn dod yn Gristion ac mae yna brofiad ac yna hyn o llall, ac ar ddiwedd y peth, maen nhw'n dweud rhyw frawddeg bach twp fel yna, dwi wastad wedi bod yn Gristion. Ac i chi'n eistedd nôl yn meddwl, oeddech chi'n gwrando ar unrhyw beth wedon ni? Unrhyw beth? Ac mae pethau eraill yn gallu dod. Ceir cymysgwch o diffyg awydd, atgasedd, anwybodaeth, gwrthodiad, ildio a phlygu. Ond hyn sydd yn wir o'r cyfan, fe ddaw o galon sydd yn y tywyllwch. Dyma beth sydd yn wir pan ni'n gweld hyn. Mae'r galon yn y tywyllwch, calon sydd yn elyn ieithus i Dduw. Nid ydynt am ddeall, ni allant ddeall. Mae yn ddirgelwch llwyr iddynt. Adnod 62. Yn esbonio i chi, beth gan hynny os gwelwch fab y dyn yn dyrchafu lle roedd fe o'r blaen. Yr ysbryd yw'r hyn sydd yn bywhau, y cnawd nid yw yn llesau dim, y geiriau yr ydw i fi yn ei llefaru wrthych, ysbryd ydynt a bywyd ydynt. Ac fe fydd yn profi maes o law, y gwirionedd ei eiriau. Dyma beth mae'r Iesu'n dweud, memhen amser, fe fydd na brawf o'i honiadau. Fe ddaw y digwyddiadau fydd yn profi mai ef yw bara'r bywyd. Fe fyddai'n esgyn i fyny, fe fyddai'n y nef, fe fyddai'n mynd. Dyma be fydd yn profi'r peth yma, fydd yr ail ddyfodiad hefyd yn profi'r peth, mai fe yw bara'r bywyd. Fe ddaw pethau hyn yn ddigon clir. Fe fydd yn profi yn ddi-gwestiwn pwy ydyw. Pan fydd yn atgyfodi o'r beth. Gellir dweud hyd yn oed pryd hynny. Pan fyddai yn atgyfodi, mi fyddai'n profi mai ef oedd mab Duw. Fe profau mai y gwirionedd yr oedd yn ei bregethu, ac mi fyddant hwy yn ddiesgus. Fe fyddai'n profi'r ysbrydol bryd hynny. Mae'r geiriau dwi'n dweud nawr yn ysbrydol a bywyd ydynt, ond i chi ddim yn ei deall nhw, ond mae'n fel yn cyfeirio ymlaen at yr hyn oedd yn mynd i ddigwydd. Fe fydd y pethau mae'n dod hyn o'n fwy eglur. Mae'n ysbrydol y deallir ei eiriau. Mae'n dweud, mae'r pethau dwi'n dweud oedd chi yn ysbrydol, ond i chi ddim yn gallu deall e. Mae llawer y myd crefyddol y wlad a gwledydd y byd yn meddwl yn llythrennol yn dyn nhw heb ddeall yr ysbrydol bod crefydd yn rhywbeth gweledol, gellir ei glywed, gellir ei gyffwrdd, gellir ei flasu, gellir ei aroglu. Ond oedd y dorf y gynulleidfa yma methu deall bwyta o'i gnawd ac yfed ei waed, ni ddeallant unrhyw beth o'i athraweithau. Ond nid yw pobl yn gwneud crefydd yn rhywbeth dylsent i'w wneud. Yn gyfres o reolau neu yn seremoniau. Crefydd iddynt yw y cymyn bron iawn. Allech chi ddweud ar y lefel hyn o y corff a'r gwaed, mae bron iawn yn dod i'r pwynt yna. Mae'n sawl eglwys yn diwy. Ei bod nhw cyn belled bod nhw wedi bwyta'r bara ac yfed y gwyn. Mae dyna yw lefel eu crefydd nhw. Os ydw i wedi cymryd y cymyn, yna mae'n iawn, dwi'n grefyddol ac fe fyddai'n iawn. Dyna'r lefel, dyn nhw'n mynd i deall hyn oed yr ystyr y cymyn hyd yn oed ar oedfa hyfryd honno, dyn nhw'n mynd i deall hynny, a felly credant ei bod nhw'n mynd i fynd i'r nefoedd rhyw ddydd. Rhai yn gorfod cael y cymyn ar wely angen, dydyn nhw, mwyn lleddfu'r cydwybod, cyn iddynt gamu dragwyddoldeb. Rhywbeth tebyg yn y byd bedydd, ond yw e.
Os ydw i wedi cael fy medyddio, hwnna, rhaid fy mod i'n iawn. Rhaid i cael bedyddio, rhaid i fi cael fy medyddio. Os dwi wedi gwneud hynny, os dwi wedi gwneud proffes ac wedi cael fy medyddio, rhaid fy mod i'n Gristion. Sawl person ifanc sydd wedi gwneud proffes pan yn 20, 40, 50 neu beth bynnag, ac yna mae yna gyfle yn cael ei bedyddio, maen nhw'n cael ei bedyddio ac yna maen nhw'n siŵr eu bod nhw'n Gristnogion. Mae'r feddylfryd yma bod yn fath o sel arnyn nhw'n bersonol, eu bod nhw wedi dod i gredu, ac eto llawer y mwyafrif heb gredu o gwbl. Ond gan bod nhw wedi cael ei bedyddio, maen nhw'n iawn. Maen nhw wedi gwneud proffes, maen nhw wedi cael ei bedyddio, ac maen nhw'n cymryd cymyn. Beth yw hwnna? Mae fel yr Iddewon. Mae e'n grefydd o ticio'r bocs. Beth ydw i'n gwneud? Dwi wedi gwneud proffes gyda fy ngheg. Dwi wedi meddwl fy mod i wedi credu. Dwi wedi cael fy medyddio. Mae pobl wedi gweld y corff yn mynd o dan y dŵr a codi fyny. Maen nhw wedi gweld fi'n cymryd y cwpan a bit ar bara, ac felly dwi'n Gristion. Dwi'n rhoi tract allan i bobl nawr. Dwi'n tystiolaethu. Dwi'n Gristion. A mae'r holl bethau yma ar lefel corfforol, gweledol, rhywbeth sydd fel unrhyw grefydd arall y byd. Cadw reole. Bo chi wedi bod i'r capel, bo chi'n canu'r emynau. O, dwi wedi gwneud fy ngorau. Mae ar lefel y gynulleidfa fan hyn gyda'r Iesu, a oedd yn grwgnach fod dysgeidiaeth yr Iesu yn anodd, yn afiach hyd yn oed, yn wrthyn iddyn nhw. Dydyn nhw ddim yn licio fe, roedd y dros ben llestri. Ond dyna be mae pobl yn disgrifio negeseuon ni fan hyn, bod ni dros ben llestri, pam dydyn nhw ddim yn deall yr ysbrydol. Dydyn nhw ddim yn ei ddeall e, ac mae'n ormodol, ac felly beth sy'n rhwydd iddyn nhw'n wneud yw dweud, chi'n rhy galed. Mae'ch neges chi'n rhy galed. Mae y dros ben llestri. Mae'n ormodol. Ond nid oedd modd iddynt ddeall. Dyna beth sy'n rhyfeddol. Gan ei bod nhw'n farw ac yn y tywyllwch. A dyna sydd wrth wraidd y broblem. Mae'n ddirgelwch yn diwe. I ni'n gweld beth sydd yn wir o'n blaenau ni, pobl sydd yn gwrthod credu, sydd yn methu credu, sydd ddim am gredu. Mae'n rhy anodd iddynt, ond wedyn ni'n dweud wrthyn nhw, fedrwch chi ddim credu, gan eich bod chi'n farw, ac i chi yn y tywyllwch. Dyna yw eich natur chi. Ganwyd pob un ohonom yn bechaduriaid. 1 Corinthiaid 2 adnod 14. Eithyr dyn aniannol nid yw yn derbyn y pethau sydd o ysbryd Duw, canis ffolineb ydynt ganddo ef, ac nis gall ei gwybod o blegyd yn ysbrydol y bernir hwynt. Dyna'r union beth i ni'n ei ddweud. Maen nhw'n gwrthod yr ysbrydol, gwaith yr ysbryd glân sydd yn angen reidiol adnod 63 o Ioan 6, yr ysbryd yw'r hyn sydd yn bywhau. Y cnawd nid yw yn llesau dim, y geiriau rydw i fi yn ei llefaru wrthych, ysbryd ydynt a bywyd ydynt. Yr ysbryd sydd yn agor llygaid yr enaid i weld eich angen am waredwr. Yr ysbryd sydd yn agor llygaid yr enaid i weld eich gwacter, i weld eich cyflwr. Ef sydd yn eich arwain at Iesu Grist, yr ysbryd sydd yn gwneud y cyfan. Ef sydd yn arwain eich traed at droed y groes. Gallwn ni bregethu am y groes bob dydd Sul, a dyna yw ein bwriad ni. Bob dydd Sul ein bwriad ni yw pregethu am groes Iesu Grist. Ac os gewn ni'r nerth ar iechyd a'r dyfal barhad i wneud hynny am faint bynnag o amser, dyna awn nawn ni. Ond chi'n gwybod beth sy'n wir? Fedrwn ni ddim symud yr un ohonoch chi 1 cam yn nes at y groes. Sdim ots faint bregethwn ni am y groes. Fyddwch chi ddim yn dod yn agosach at y groes. Fedrwn ni ddim eich perswadio, fedrwn ni'n perswadio'r un enaid, ni allwn orfodi yr un ohonoch i ddod at y groes. Rhaid i ni bregethu amdano, achos dyna yw'r gorchymyn, a does dim rhyfedd bod ein gwlad ni'n fath picil a fath tywyllwch, achos mae'r genedl gyfan wedi troi i ffwrdd o bregethu am y groes. Dyna yw'r orchymyn. I bregethu'r efengil a Iesu Grist a fe yw'r unig ffordd a'r farwolaeth ar y groes a'r gwaed yn llifo. Dyna yw'r neges. Ond ar ôl i ni bregethu'r groes, fedrwn ni ddim perswadio'r un enaid ohonoch chi i gredu. Ond rhaid i ni eich pwyntio chi at y groes. Ond yr ysbryd glân yw'r unig un gall gymhwyso hyn i'ch enaid chi.
Ef yn unig sydd yn goleuo yr enaid dywyll, I weld ac I ddeall, I fynwesu, I gofleidio, I gredu, I fyddhau. Fedrwn ni ddim perswadio'r un, gwaith yr ysbryd yw e. Mae'r orchymyn wedi roed I ni o beth I ni fod I bregethu, ond yr ysbryd sydd yn neud y gwaith. Fe sydd yn bywhau, fe sydd yn rhoi'r hedyn o fywyd, fe sydd yn agor llygaid yr enaid, fe sydd yn gwneud y cyfan. I ni'n profi hynny bob wythnos ond ydyn ni bron iawn. Mae gyda ni ffrindiau, mae gyda ni aelodau o'r teuluoedd ni. Petai e lan I ni, mi fydde gyda ni bob un aelod o'r teulu yma'n gwrando. Bydde pob un, pell ag agos. Ac mi fydde ni wedi llwyddo I perswadio nhw. Ond ydyn ni ddim hyd yn oed yn gallu perswadio'n teuluoedd ein hunan I gredu. Chi'n gwybod pam? Achos o'r ysbryd yw e. Dyw e ddim yn bosib I ni berswadio yr un enaid. Dim hyd yn oed ein cig a gwaed a cnawd ein hunan, dydyn ni ddim yn gallu perswadio nhw hyd yn oed I gredu. Mae e'n amhosibl, mae'r ianod, dyn nhw'n gallu neud e, o'r ysbryd yw e, gwaith Duw yw e, mae e'n amhosibl I ni neud e, ond rhaid I ni bregethu'r groes, rhaid I ni ddod a'ch cyflwyno chi i'r groes, rhaid I ni'ch tywys chi at y groes, rhaid I ni wneud cyfan, ond gwaith yr ysbryd yw e. Nawr yn olaf ac yn sydyn, mater hanfodol. I ni wedi gweld bod e'n fater anodd, I ni nawr wedi gweld mae mater ysbrydol yw I, ond yn olaf mae e'n fater hanfodol. Yn naturiol, mae'r efengil yn wrthyn I ni. Mae pobl yng Nghymru wedi casau yr efengil erioed dros y byd I gyd, ond efallai yng Nghymru fwy nag unrhyw wlad arall dros y ganrif diwetha. Mae'r cysineb at yr efengil. Os ych chi'n defnyddio'r term pobl efengylaidd, chi'n gweld yr atgasedd, chi'n gweld yr ofn. Dyw pobl ddim yn licio fe, dyn nhw'n licio'r efengil. Chi'n gwybod pam? Achos mae e'n naturiol iddyn nhw gysau'r efengil. Peth naturiol yw I bobl I gysau'r efengil. Dyw e ddim yn gwneud synwyr, yr efengil y peth fwyaf rhyfeddol, ac mae'r efengil yn cynhyrchu pobl mwyaf rhyfeddol, llawn cariad a gras, ac eto gyd mae'r byd yn ei cysau nhw, fel roedden nhw'n cysau'r Iesu. Llawer ddim yn deall, dim methu gweld unrhyw beth yn yr efengil, eraill yn gwrtho deall. Os am ychydig yn gweld unrhyw beth, yna maen nhw'n I wrthod e. Rhai yn rhy falch I blygu gan nad oes lle'r hunan. Dyn nhw ddim eisiau cael dweud y cyfan o gris, mae llawn balchder yn ei heneidio nhw. Ni eraill y mae efuddod yn ormod. Maent yn deall yr hyn sydd i'w ddisgwyl I bwynt, ac yna mae'n ormod. I chi'n gweld hwnna'n drychineb pan I chi'n gweld rhai sydd gyda'r rhyw ddealltwriaeth weddol. Ac maen nhw'n dod yn agos, ac yna maen nhw wedi ddeallu. A dydyn nhw ddim eisiau talu'r pris. Mae'r gost yn ormodol. Dydyn nhw ddim eisiau colli ffrindiau. Dydyn nhw ddim am golli poblogrwydd. Dydyn nhw ddim am golli rhyddid I bechu a phleserau'r byd. Ond chi'n gwybod beth? Unwaith mae'r ysbryd yn agor y llygaid. Unwaith mae pwysau ei ogrwydd pechod yn ormod iddyn nhw. Unwaith maen nhw'n dyheu am gyfiawnder Iesu Grist. Eich bod wedi gweld ei fod wedi cyflawni'r ddeddf yn eich lle. Efallai trwy ras Duw mae'r ysbryd wedi dod mewn rhyw oedfa. Efallai chi wedi clywed yr un math o bregaeth canoedd o weithiau. Ac yna rhyw oedfa o'r diwedd eich bod yr ysbryd wedi dod ac wedi agosau atoch chi. Ac wedi agor eich llygaid. Ac mae'r llygaid yn dechrau agor efallai, ddim yn llwyr agored eto, mae'n dechrau agor, fel yn y bore, a mae'r gole'n brif o'r llyged tipyn bach, ac mae'n dechrau dod, ond I chi'n dechrau cyfarwyddo, falle fel na mae rhai yma nawr, ac I chi'n dechrau gweld rhywfaint o'r efengil, ac I chi'n dechrau teimlo o ganlyniad I weld yn well, pwysau pechod yn drwm ar eich enaid chi. Ac nawr I chi wedi gweld, chi wedi clywed, mae'r Iesu wedi cadw'r ddeddf yn fy lle fi. Does dim rhaid I fi gadw'r ddeddf. Ac I chi'n meddwl, dyna gyffroes, dyna hyfryd. Dwi wedi trio bod yn dda, dwi wedi trio gwella fy hunan, dwi wedi trio plesio fy rieni, a dwi'n methu. Ac o'r diwedd dwi wedi clywed, mae'r Iesu wedi cadw'r ddeddf yn fy lle fi. Does dim angen I fi gadw'r ddeddf. Mae'r Iesu wedi wneud, ac o'r diwedd, chi wedi clywed y miloedd o weithiau, o'r diwedd, mae'r geiniog yn syrthio i'w le, ac I chi sylweddoli, mae'r Iesu Grist wedi gwneud y cyfan, ac yna I chi'n clywed am y groes, wedi clywed miloedd o weithiau, clywed yno bod yr Iesu wedi cymryd eich cosb chi, wedi tywallt ei waed bod y bywyd wedi mynd ohono, fod wedi cael ei ladd, ac wedi'r gosb bod y pechod wedi cael ei roi ar ysgwyddau a bod y tad wedi cosbi'r mab yn eich lle chi, a'r pris wedi talu'n llwyr.
Ac o'r diwedd chi'n dechrau deall rhywfaint ohono fe. Ond wedyn chi'n cael problem fach. Adnod 65. Ac efe a ddywedodd, am hynny y dywedais wrthych, na ddichon neb ddyfod ata fi, oni bydd wedi roddi iddo oddi wrth fy nhad. O, mae hwnna di chosi penbleth i lawer yn do. Mae e'n dweud fan hyn, na fydd neb yn dod at y tad yn y modd iawn yn llwythog yn edifeiriol, oni bai i'r tad ei roed i'r mab. Ond sylwch, gael bwysleisio fan hyn, fe fydd rhain dal yn dod. Mae rhai yma'r tad wedi rhoed i'r mab. Be sy'n rhaid ydyn nhw'n wneud? Mae dal rhaid yn nhw ddod. Dyna be mae'n dweud, os dwi wedi deall yn iawn. Dyna be mae'r adnod yn dweud. Na ddichon neb ddyfod ata fi, oni bydd wedi ei rhoi. Ac felly mae'n dweud, rhaid i chi ddod. Rhaid i chi ddod. Mae dal lle i chi, mae rhaid i chi cymryd rhan yn yr holl broses. Mae o'r tad yma'r cyfan, mae dal cyfrifoldeb arnoch chi. Rhaid dod ato. Peidiwch a phoeni am bethau eraill, a ydych yn teimlo pwysau pechod digon, yn ddigon. Falle bydd yr rhain dweud, yw'r tad wedi fy rhoed i'r mab, ydw i wedi cael fy ethol, ydy hyn yn wir, ydy hwn wedi digwydd i fi. Peidiwch a phoeni am hynny. Be sy'n rhaid i chi wneud? Dewch ato. Ydych chi erioed wedi teimlo euogrwydd eich pechod? Os ydych chi, gael fentro dweud hyn wrthych chi, os ydych chi wedi teimlo euogrwydd pechod, y tad sydd wedi peri i chi deimlo euogrwydd pechod. Yna felly rhaid i chi ddod ato. Ydych chi yn credu iddo farw yn eich lle ar y groes, i'r Iesu farw yn eich lle ar y groes, yna os ydych chi'n credu hynny, yna beth sy'n rhaid i chi wneud? Dewch ato te, mae rhaid i chi ddod ato. Yr rhai sydd yn credu i'r Iesu farw ar y groes, yna y tad sydd wedi peri chi credu hynny yn y lle cyntaf. Ydych chi yn credu'r sawl a ddaw ato, na fydd yn troi ymaith, yna beth sy'n rhaid i chi wneud? Dewch ato fe te. Dewch ato fe. Os ydych chi'n credu i'r sawl a ddaw at Grist, na fydd yn eich troi chi ffwrdd. Be ydych chi fod i wneud? Dewch ato te. Fydd yn profi i'r tad eich roed chi i'r mab. Dyna'i safle i fod ynddo. Yn ostyngedig, yn ofnus, yn eog, yn frwnt, mewn tywyllwch, heb obaith. Dyna i chi ble ni'n dymuno bod rhai ohonoch chi heddiw. Y gobaith yw, yn ystod yr oedfa, fydd yna rhai wedi cael eu cyffwrdd gan yr ysbryd glân ac fydd yn perich bod o'r diwedd yn ostyngedig, yn ofnus hyd yn oed, yn eog, yn llwythog, yn frwnt, yn teimlo'r tywyllwch ac efallai heb unrhyw obaith yn y byd. Ond dyna'r disgrifiad o'r sawl y mae'r tad yn rhoed i'r mab. Pan mae'r tad yn gweithio ac yn rhoi eneidiau i'r mab, dyna sut mae'r ysbryd yn gweithio. Mae e'n peri i chi weld eich cyflwr, chi weld eich pechod, i weld eich tywyllwch. Ond mae'n rhaid i chi ddod. Rhaid i chi ddod ato. Adnod 64, ond y mae ohonoch wi rai nid ydynt yn credu. Canes yr Iesu a wyddau o'r dechreuad pwy oedd yr rhai nid oedd yn credu, a phwy oedd yr rhai a'i brydychau ef. Dyna chi rybydd. Mae'r Iesu yn gwybod am bob un ohonom, a falle allwch chi dwyllo eraill, ond fedrwn ni byth ei dwyllo ef. A'n gweddi yw y bydd rhai a ddaeth yr oedfa yma, yn rai na chredod yn yr Iesu, ond erbyn diwedd yr oedfa trwy ras y bydd llygaid yr enaid wedi hagor, a byddwch yn derbyn y rhodd o ffydd i gredu, i ddod ato, dewch ato, fel ag yr ydych. Fel ag yr ydych, dewch fel. Yn union fel ag yr ydych, yn llwythog, yn flinderog, yn eog, yn frwnt, yn ofnus, dewch at droed y groes. Ac wrth ddod ato, beth fydd yn digwydd, fe fydd yr Iesu yn derbyn publicanod, fe fydd yn derbyn pechaduriaid, ac fe fydd yn eich golchi chi, ac fe fydd yn eich maddau chi, ac fe fydd yn perich bod chi'n deall yr ysbrydol, fe fyddwch chi yn bwyta o'r cnawd ac yn yfed o'i waed. Fyddwch chi'n ymgymeryd ohono fe. Fyddwch chi'n ei ddeall e? Fyddwch chi'n un ar Iesu. Ond chi'n gwybod beth? I orffen. Mae yna rybydd yn yr adnodau blaenorol. Nes i ddim i darllen nhw ar y dechrau.
Ond mae'n rybydd, a dyma'r tristwch, dyma beth i ni wedi profi yn fy oes i o leia, ers bod yn oedolyn, dyma fy mhrofiad i, adnod 66. O hynny allan, llawer oedd ddisgyblion ef a eithant yn ei hôl, ac ni rodiasant mwyach gydag ef. Dyna'r gwir. Dyna beth sydd wedi digwydd llawer yn yr oes yma. Ni'n gweddio am oes wahanol, ond roedd yn digwydd amser yr Iesu. Roedd yna ddisgyblion yn rhodi am gyfnod, ond pan roedd yr neges yn dod yn real iddynt, pan oedd yn dod, oedd yn ormod o faich iddynt, oedd yn dod yn ormod o gost iddynt, o roed nhw i troi cefn, falle colli bywyd, nhw ddim eisiau hynny, ond nhw'n colli'n ariannol, nhw ddim eisiau hynny, ond nhw'n colli ffrindiau, nhw ddim eisiau hynny, ddim yn cael rhyddid i bechu, ddim eisiau hynny. Ac yna beth wnaethon nhw oedd troi ffwrdd. Wel, adnod 67, cwestiwn i chi. Am hynny, yr Iesu a ddywedodd wrth y 12. Felly dyma'r cwestiwn i ni'n gofyn i chi. A fynwch chwythau hefyd fyned ymaith? Beth amdano chi? A ydych chi hefyd yn mynd i troi? Ydych chi'n mynd i fod fel y gweddill? Neu atebwch chi fel yn adnod 68. Yna Seimon Pedr a'i hatebodd ef. O arglwydd, at bwy o'r awni? Gennyt ti y mae geiriau bywyd tragwyddol ac yr ydym ni yn credu ac yn gwybod mae tydi yw'r Crist, mab y Duw byw. Nawr dyna chi le orffen. Ti yw'r Crist, mab y Duw byw. A fyddwch chi'n dod at yr Iesu a deall ei eiriau a cymryd mae mor syml, Ond i'r rhai sydd yn gwrthod credu mae mor anodd. A newch chi ddod a phwyso arno ef a datgan y geiriau yma. At bwy yr awni. O arglwydd at bwy yr awni. Gennyt ti y mae geiriau bywyd tragwyddol. Ac yr ydym ni yn credu ac yn gwybod mae tydi yw'r Crist, mab y Duw byw. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd. I ni yn diolch am waith yr ysbryd glân. Ac i ni yn gofyn ar i ni cael gweld y ysbryd di ar waith yma yn ein plith ac ar hyd a lled ein gwlad ni'n waith eto. Trig ar ha wrthym. I ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. I orffen ein gwasanaeth gen i ganu emyn rhi 594, 594 dros bechadur bios farw, dros bechadur ar y pren y dioddefaist hoelion llymion nes i'n orfod crymu pen. 594 gewn ni sefyll i'w chanu.
nawr bydd ydi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.